undangan. Dan di sini undangan. Mana batu tari-tarian naik, siap ya? Sudah siap ya, silakan. Yo, pada apa itu dalam tari-tarian? Spill para undangan dulu. Yo. Bisa kapan ini tete? Yo. Oh. Beda-beda anu to. Pompong tekkembas bisa dia. Kembali lagi. Di belakang begini, Kak. Cek satu. Iyo, ianna tama te anakmi sia ambo'mi, ta'mi la tiro-tiroi. Makalima'na tu kita lao mai mariali, kita lao mai bastet. La kita inde labo' sia kita sola nasang. Karton apa teralat, pakai semua. Karton, pakai. Tama mo kami tera toni kita. Ya mo. Kita nalo mai mariali. Iya, tiga mana ya? Daya Polwala. Kita na keluarga jomone, tangalana mira dolo, Pak. Ya, Bo. Tempatnya keluarga laki-laki. Ya, Pak Limbang. Apa? Apa, Nak? Yo, mangka matutu bintina. Maka mabisa mi kamakuana. Saba' da'dua te. Yo. Bahasa nanti dikira kan kencing. Oke. Den poraka rampo te tarian grup Kinawa ART Studio. Yo. Apa nanti? Tarian grup Kinawa Art Studio. ART, iya, ART. Dari mana itu, Pak? Oh, dari Depok, berarti ini di Bayaran, ya? Benar di Bayaran, dia kata rampo. Anak mana tuh punya gini? Biasa kita tidak ada, ada lagi. Bengkalemu bakkomi. Yo. Na tiro-tiro siapa to na? Nakua ka goyang-goyang apa? Tae' mi mani matoni kita mangka mo magello.